Hadji haroha, haroha, yangaliye ye mimea. Asubuhi pvo yandjiya. Mlimadji haroha, haroha, yangaliye ye mimea. Oyandjiya oshungani, yahimiya udjipvesa, mimea ngerilihao. Oyandjiya oshungani, yahimiya udjipvesa, mimea ngerilihao. Ahimi hadjiuzisa, ilimo sha unu mwaha, sha unu mwaha, ngami mimea nidovuna. Ahimi hadjiuzisa, ilimo sha unu mwaha, sha unu mwaha, ngami mimea nidovuna. Bwana Waziri, ngarishukuru Mwenyezi Mungu no ushukuriya, haruhusu yete mdjo mwema, harumwa le bavu la Mbadjini, haswa ledjera la Pimba, en particulier harumwa ye commune yahatru. Maniya rihutadjiya dja zinu, leo zihundru mwenye, na ndapvo waziri msaidiye wa nkoze dhwamana zinu, itwama hatru ngu ndjema. Ngarishukuru Mwenyezi Mungu no ushukuriya Al-Imamu Azali Assoumani, akaule nde mze wo nde mbaba wahe ntsi, wo nde mlezi wahe ntsi, opvo nge lazima pvahe yahundre wana wema ya warume wake milingo yahe ntsi idjo wanguha. Haswa ngamsherehi mbapvi ibaina hele daho linu, wakati naka motro mtiti laka ubulwa ni Said Mohamed Cheikh na Ali Swalihi, nahundriha naka hayi, naliona, randzi yapvo, fikiri kaila mbese 61, 62, hata idje hundra pvaha latsuparo fanywa rénovation, grâce ya Al-Imam Azali Assoumani na waziri msaidiye, leo ngaronao ze natija za daho hama nda linu, yapvo itwamaya ne furaha yahe Mbadjini na ne Pimba yahatru ngiyo ndjema hakuu. Heli ikao, bwana waziri, ngorambuo ukaya, sisi wa Mbadjini, sisi udungana na nyindro, si udungana ne sirikali ya hanyu ndro, ha ukaya si wana wa mze Belu na Abi, wao pvao, wao ndo walezi wahe le daho, wahe le bavu linu, wahe le daho linu, pvapvo nge yapvo lazima rike mengoni mwa wandru walo nkodeni harumwa sirikali ya Azali Assoumani. Leo inu ridja pvanu, ridje rishukuriye, rione neema mwarurwaliya, ba inu riombo dua, wakati raka uvotiwa harumwa umera, riombeya le dima lahe Mbadjini haswa nde Pimba, libariki, Mwenyezi Mungu arikubaliya dua, ha uka zintsi nafasi yakao rikanizo, sha rika uomba dua, Mwenyezi Mungu hasisize neema zahahe, na ndapvo yapveha Al-Imam, yarudi yambehani, nyi mawaliya wahahe mwadungana na nyi naye, yamrumani mdje mrifanye dja zinu, apvo lazima rishukuriye. Basi na twama ndjema izo rizionao, ha ukaya idja zinu karidja paro ziona hupvo. Zombo za ulima hama nda zinu, na zinu ndizo raka hutadjia des années, des années. Ruhundre zombo hama nda zinu, mana ngasina shivandre sha ntsi, ngasina emahala ya lazimu rilime, ngasina emahala ya ikarilimi ya lazimu rihundre mavuna, sha rika rimankiwa, ha ukaya omhono wa koko hangu, hau mdzadze hangu, kotsushinda ulime, emahala emashini, ze mashini zazo ulima. Sha leo, ngarimnikao ni twamaya, ukaya wa Komori, hama ndeli mna mwanatru, délégué ya zamba pvala, wa Komori ngarombo wala wendzaya, ha ukaya wana wanu leo wakubali wafanye hazi, wasome hazi, wafanye hazi, warenge place yahe makoko no wabaye, mana wa udingo hi wasawalemewa, kwatsi kiasi ya ukaya wowo washinde walele le twaifa lahe Komori hamba ndro hula, sha ngandzo e jeunesse, warenge e volonté, warenge courage, wafanye ze hazi zahe, ze remplaçants zaho warizano waridjuhu, wafanye hazi ili wo wabasawe ledima lahe ntsi, Wakomori wedjuha wadjuka ngwaona mba ndrwa huda mana shilo pvondze, leo ngarishihundrao, sheka maudu karidja shihundra, kadino karitsina mbapvi hatru apvo ngaridjo angamia. Hama ntsi zindru djina, watsuha madasi, mana madeli zambwa, ngasina mna ntsi mtiti, sha ngarishukuria, beka pvare me crise, sha si hundra mbapvi titi ya hatru, ridji dépanner, en attendant, esha pvondze shidjoka hudja. Awo ngari huniko twama ndjema bwana waziri, kakutsura nvu za bure, ze hazi uzifanyao zinu, ngodjo kana mmo, pvatsu rike na mmo sontsi, rihundre ze natija, udje wambe le bavu la pimba, ilo bavu la hwenda, ilo bavu la ushangiria, ilo bavu la lilo na ulezi. Sha ngamrudi nredjei dingoni mhanu mtiti, niungizwa na hatru wala wazamba. Ngaritsaho msaada wasaya, ikayao kodja paro parihani hahunu. Mana ngasina majumba ya hatru, ya hele bavu la pimba, sina lycée mbili. Ridjo djibiwa ngeri utaratibu, e sirikali no walezi wa hele bavu, madhwamana wa hele bavu, rihundra na mkontsi wa stratégie na mwelewano, rirenge ndzima rifanya l'école technique, rirenge ndzima rifanya l'école générale agriculture. Fanya agriculture ne Monsieur le ministre, maire wa hele bavu, directeur de cabinet wa ministre wa he énergie, conseiller wa waziri, ne le trongo djitukufu, heni mdru he daraja yahe, ngamumtosoni ntosa ndjema, Mwenyezi Mungu yadjo ridjaaliya, sontsi pia rionane mbepvoni, ike yo nde makazi mema ridjo ubaki, inshallah. Fursa ya leo inu fursa pvokao, fursa nkuu, hauka pvanu ngamwambo uka inu pré-réception officielle, inshallah. Hauka waziri, osiku yakaudja hunu handani nami pvanu, rikana mna fuko mdzima yapvo, oko hata karidja djuwa rapvira wandru 20, rihime owendji pvondze. Yapvo tsidja pvanu 2019, hadja pvanu 2021, mna fuko uwo. Leo nde nkado ya pvili, inde dalili yaonesa uka kadjaro haramu ndo siku hata idja honde leo, hashindi hafanya zinu. Yapvo ngamwamini uka na zindji zindrwadjina ikao ndo zidungao zinu, ngudjo dja nizo, hauka nge yapvo, inshallah, na Mwenyezi Mungu ngudjo mwehatsi yapvo, hata yarengeze, hata wana wanu wahundre ze daraja pvokao, ndo radjo andza wazihundre, wadje warirengeze badala, ndo pvoka, rihomoro hapvala, na ndapvo rawanika ze place zahao. Iyo nde ya mwando. Nkado ya pvili ndo ushukuria waziri, ye fursa ya utsorinika yadje pvanu ridje rihadisi, yaone mahutadjio ya hatru, hususwan ndo mdjo waho wanazioni wanu. Iyo nde fursa nkuu nitsahao, ukaya hakika rangu 2019 napvehwa pvanu hata idje honde leo, tsidja pvanu ndjahundra hata mdru mdzima wa udja yaningariye. Tsika udja pvanu nge pvadje, ridjo fanya ze namna hata pvadjo wandru wanu, apvanu leo na wandru 26, rifanyo hazi pvamwedja. Yapvo tsidja mi she sha leo ngamina wandru 26, ngamwombo Mngu maudu wahundre mkontsi rasmi wa harumwa ye daula, ukeni mdru yado ambe uka ngami hazini, sha tsambe ngami stagiaire, sha yakubali uka maudu ngami mdru wa hazi, wahe le daho la CRDE. Yapvo amini uka uliho waziri nge pvanu, ngazidjo udjiri, hauka izo swifa za mpasa, ngudjo shinda yazifanye, haina wakati ya ladhimu yazifanye, ngazidjo udjiri, inshallah. Ha mwiso, o wanazioni wale ikao nda wana kautsani wavumbuwe kwadja paro, kazidja paro zidjiri. Sha unu mwaha zidjiri, nao mdjo wahao pvanu, riwarenge hama nde namna e mwana yazamba, e mana nakubali niwarenge, ndo uka ni honorer son excellence, uka rangu pvabulwa lycée ya technique agricole, eka wadja hunu ntsina pvahanu pvwalaze katsi nda pvahanu ho warejeter, yapvo hama son excellence katsutsaha le dima. Yo nde mana nawarenga namba mdjo djusa zinu, natowa département ya kamili namba mtsikaye no wana walale, hauka yo nde avenir yahe Komori, re Marekani, re Farantsa, kazidja développer ha sha zi développer ha hele dima, apvenge ngamwamini uka le dima la Komori, kalina udjuwa henda usoni, pvatsina wana wala, na ngamwamini uka son excellence, ni mdru wa ushinda ya avancer dossier yahao, ne namna ya ladhimu hata omsomo ula urenge ye forme yahao, hususwani mndru ye undre bac, yadjuwe yadjilance oharumwa ledima, wadje warenge ze terre rilo nizo, wafanye hazi, heze api zahe ntsi, ho ushindzi wahatru, apvenge ntsina uka mle, ngamdjo kaza yapvo, na wamba uka pvanu inu réception officielle, ngaritamaniu ye réception officielle yahe le daho linu, rambilwe wakati wahayo, ili ridje riurenge, ridjo wambia wa Mbadjini, ridjo wambia wa Simbusa uka réception officielle ngaritsaho ye malaho yanu, yadjo ubasa uhadi ngohi, pvambe senda pvo yatsufanyishiha, de mana pvo kwanu kwatsuona ye visibilité pia, sha ngarombo Mungu yafanye yakena visibilité, ho mdjo haeza ndrongoo zinu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi bwana waziri, kwezi madhwamana mbali na mbali mwahudhuria pvanu, ntsotsana salamu nde zahanyu, hauka hutsoka ntsike mle mana eza hambwa zambwa, sha ngamdjuwao kana linu daho ikao ridja, ridje rilidjuse. Sisi ridja pvanu eza mwando ndo tsoka rimshukurieni, mana si wakati rahadja, ndizo directeur wahatru yahamba, kapvadja kamba pvahanu wa utsoka rikentsi rango. No ridja rishukuria harumwa mwaha wenda maha mili, rihundru yeze ndrongoo zinu pia ikao zika hama don idjao, mana ngatsongo djivuriza, ka Mwenyezi Mungu haridjaaliya hata sina nyumba, ngasina daho, ngasina zinyama, ngasina zombo za ulimia, rairiwa zo zontsi pia, Mungu yaibariki tsena ye projet PDC, yakaura pia ze ndrongoo zinu pia mana wafa. Na préféré pvao, mana wao ndo waridjusa projet PDC ya mwando, mana wao ndo wakausongesa ze nyumba zinu zidje, ziwaswili pvanu. Rishukuriye projet préféré, mana wao ndo wasongesa rastahamili rabakisha pvanu. Wao ndo wasongesa rastahamili, ngarambao ukweli rabakisha mbapvi hanu pvanu, sha karina uduwa za PDC, mana wao ndo wasongesa rihundru mbapvi hanu rikantsi. Ikao waribaliya ha ndrongoo zindji, waripromettre ha ndrongoo zindji, ikao ye zindji ziréaliséha. Ikao apvaha inu ngaridjo subuti rambe ukana ngasina daho, ngasina zindru, ikao ngaridjo ushinda ridjihimise. Mana ngarifanyo hazi, ngarihundro mapesa, sha bwese bwana waziri, ngapvo siku raparo udjao haho, ikao rika riwakiliwa ma wandru, ma technicien wane, mana eka udjandza wangalie randzi pvala hata udja pvanu, ngapvo walo pvondze yao, wao ma technicien pia. Rilo pvanu, ikao ngasi 26 hunu, wandru wane bahi ndo walo ma actionnaire, ndo wandru walipvwao dahoni hunu. Sha ndo ngapvo si ma stagiaire. Ma stagiaire maha miraru, maha mine, maha mili. Sha, ngasina twamaya. Emana ratsu décourager, ngasina twamaya. E projet PIDC idja, irifanya zinu, e projet préféré idja, ikao irisaidia, irifanya hazi za msinadi pendant 6 mois, ishindi iri appuyer harumwa fonctionnement, ishindi iri appuyer rifanya hazi, ridiri endjeza, ridjilipvi, sha ibakisha, ndrongoo ikao PIDC waifanya, ridjo djibiwa ka waridi waendjeza tsena, mana warisaidia ze ndrongoo zinu pia, sha pvwaka pvwabaki manque yahe e fonds de roulement. Ikao, haini mbapvi randjia, mana pvanu sisi rinkiwa zindru, rifanye projet. Ibidi usiku, un jour, ngaridjo ka ma autonome, harumwa le daho lahatru linu. Sha ribakisha ne fonds de roulement iyo, rinikiwa yo, rishinde, ridja pia, mana pvanu, eka ngarifanyo hazi, rihundru projet, par exemple, ya mairie, ridja rifanya hazi pvanu, sha ngarisongo irenga, ridjilipvi. Mana mndru yastahamili mizi mili, mizi miraru yatsulipvwa, usiku yahundre mapesa ngena pupa. Apvo leo rahundra na ntso hundra. Karitsushinda rastahamili ukana, narirenge ritre mbapvi hanu. Inga ritre mbapvi hanu dje napvo wasa ngomna madhwamana, alo na wandru washe, watsahuwa wangalia, apvo siku rani hundra mna riali, ngarisongo mba, haini mndru nahundre mbapvi yalipve nawili. Eka pvale ye projet PIDC waka warapviye ukana, harumwa ye déroulement ukana, apvaha inu ngasina magari tsa ya, ndo tsushinda rihundre mba mafura, rende rapvuwe ye lapayi, rehidja pvanu ritiniye ze mbe, eka rende hata ruzu mna dalao. E faida yahundra, ngaridjo djuwa rihentsi mbapvi hanu. Sha nge tsongo hundra kaya la mapesa rafanyo wana mairie rahuza. Rahuza ye mbatoma, rarenga, rahula ye zindru, mana si hula zindru rizihuzu, risaidia walimadji, warinika zindru rihuzu, she mapesa la ngatsongo rudia, yakauha, yatra mafura, yakauha pva minyi ha shombo, ngaritsaho ridi riyakause kause, no heli ze ndrongoo zahatru zitsifube. Yo no mbapvi hanu ikao, riwaswili ukana, ngasi ma jeunes. Mami ngarambao ukweli wendji pvanu ngasi ma jeunes. Wanu narielewa ka Mkomori, jeune wo ushashi hoka attaquer dima. Wandza ziri za utourner, wakentsi, wadore mwani kilimu. No ridjitolea, no ele bavu lahatru libasauhe, ye Komori yahatru yidjuhe, hasibabu ndizo. Ridjitolea mbapvi hanu yapvo. Sha rifungiha hasibabu ndeze ndrongoo izo, ukana karitsushinda rahundra, karitsushinda rahundra appui, financièrement, ya ukana rishinde rijere zo mbo izo, mana pvanu sisi ngarilindao, rikafikiri kanga inu projet kao, eka rikari appuyer, karijamba sontsi pia mana ngasi wendji, sha omwe risaidilwa nusu, apvo nusu wavumwa, ye nusu wakantsi pvale mbapvi ya ndziya ngariwanikao na utia, na ufanya économie, mana maudu, yele beni ngalidjo minyiha shombo, yeze, ngasina mwenje tsaunu, yeke batterie minyiha, ngasina rétracteur rele beni, izo pia ngazidjoka utsaha mapesa. E haini mbapvi ya ndziya, eka ngarisongo diri renge, diri djilivi. E yapvo mwiso wahatru hindri, ze toli izo maudu ngazidjo minyiha, apvo ngarisodjoka ulinda projet, au ulinde bo ministre tsena udje urika izi ze toli. Ridjo handza ika namna ya ukana, rishinde ri économiser, nuheli maudu rike ma autonome, amwale daho lahatru linu, wa ushinda riangashi mana apvo toujours, tsi karidjazia, haini jeune ya roha, lindele daho lahao, ngasi radhi yadje, rifanye hazi pvwadzima, wala tsi ngaridjo wa encadrer si ratrende, nuheli washinde wa adapter, nuheli entsi yahatru idjuhe, yo nde ndrongoo ikao, ye, tsiwakiliwa, apva tsiwakiliwa, nele daho linu, nidje nambe, eka tsirongowa ndrongoo mbi, ndja kusudi nizambe, eka tsirongowa ndjema, izo ndizo nakusudi nizambe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ewa. Wanamera waheredjera, wanama directeur de cabinet, wana directeur, mwanama Hashim, mwanama Said Umari, tonge djitukufu, assalamu alaikum. Hama ndeli Said Umari yahamba, anu tsokaro na visite bahi, hauka, wala tsi ndapvo Hashim yahamba. Tsina maana na haja, na pvo mi umwanza. Sha maana na haja tsena, tsionana na mdzima miongoni mwa madhwamana wahe Banque Mondiale ikao wasaidie sirikali ze projet zinu zizipvuwao ze PIDC zinu zadunga. Hanamba ukaya ngasina harara swafi, harumwa le suala lahe ezinyama. Aradja nizo nyumeni, hama kasutusi hwando. Na pvo ngasina tamaa nkuu ya ukaya ngesi hwando, zidjo zalisa faida zo ntsashi harumwa emaraya. Nezo kola mzidjuo, mana harumwa wakati ndingo uzungu hamba ya mwa ze CRDE, tsika tsende hula Dibwani. Halafu tsihundru mndru mze akana mbe mbili za dziwa. Hanambia ze mbe mbili izo za dziwa izo, haina mwezi ngazimbaliao 120,000. Hazabeha wana hahe, mdzima nge Senegal, mdzima nge Tanarivo, ngwangalio, ngweshi. Apvo nge kweli ze ndrongoo wizo, ndrongoo za msinadi. Bese ngamina na mwanashe wangu, bese haze yahe ndiyo. Uparo Abdullah Msaidie. Donc, yo nde pvanu naka wankulie fikira ya Hashim, ndjeni wone, kwa mndru kahunu mengoni mararabe, haziro ne namna ze ndrongoo izo zipvirao, apvo nge za handani ndo mshukuriani, hauka, eka kauvumbua mahala, tsi ndahunu. Nutsi wono kaza ndo zisi, apvo iyo amumfereshe yoni, monsieur le directeur. Mana izo lazima reshelezize, ya ukaya pvanu, harumwa ndo rizionao pvanu. Pvala ngapvo funvu ikao pvala ngariparao. Ngapvo funvu hao pvanu. Na madeli mzidjuao, harumwa Ngazidja inu, apvo hususwan ngasina mabavu maili, na mararu, ya ushinda iheze dju, le dima, na ndile bavu linu, nafikiri na Mbude, na mbapvi Itsandra, sha pvali Itsandra, sha msiwambie, watsingori pvo hambapvi, sha karina umana, karina ufanya kone, ngasinao. Na pvanu ze ndrongoo zinu lazima rizirenge muhimu swafi hakuu, hakuu, hakuu. Hauka ze risque za uka pvatsike shahula ngizo. Inu phénomène rionao nyumeni inu yaheze mvua, singo udjua wakati ratsuka udo zilinda. No upepvo mwindji mwindji. Neze, inu nga, ideheli ze ndrongoo za kantsi wakati unu. Na apvo, ngaziremao hunu hatru, ngaziremao Mozambique, zireme Afrique de l'Est pia, Kenya, Tanzanie, RDC, haina usiku, apvo ngapvadjao mbili ndeze mvua, pvwadja na sécheresse, yaani pvwadja tsaha nkavu, ono, na izo pia, apvo nge lazima rifanye jitihadi kabisa kabisa, harumwa ze hazi zinu za dima zinu, ili Mnyezi Mungu yarihifadhwi, na ukazerere mwanyi ndzaya, harumwa entsi yahatru. Apvo mengoni mwa ze ndrongoo ikao lazima rishukuriye ndapvo na mashababi wendji walo pvanu, ikao ma techniciens, apvo ngari amini uka le dima ngalidjo henda usoni. Na mi mwandzo nimhakikisheni, wala tsika tsimwambiani mbapvi yo, usiku raonana ne ujumbe, uka ndo usoni, saa inu montsi. Ha? Saa inu montsi, ngamonao, saa inu montsi. Omwezi wa janvier ujao, ngapvwadjo ndjia projet ya pvili ya, ikao ngedjo viser hakuu hakuu ndrongoo za ulela zinyama, yambwao Force Jeune, bese tsika tsimwambiani yo siku iyo, ya pratiquement 12 milliards za mapesa ya shikomori. Ngayo ndo ulele zinyama zinu pia mlo nizo hunu, yaani wanu wadjo dja wendjeze ili hakika rishinde rishashize hodwa giza ireo pvondze. Na si ngari amini ukaya, haina mna ze ndrongoo zendelea wapvaha ngaronao ze huba zandjia harumwa ze roho, ka ze ndrongoo zo ngazidjo fanyishiha. Apvo rishe zo zahambwa pvanu pia, uka nge lazima udje ribuwe kirasmi, yaani rikubali kirasmi zazi ikao ndo zafanyiwa pvanu, ha kutsanganya wandru wahe le bavu waone, uka, nafikiri uka ye SRD inu yandisa, bese pvala makora na mpaka Pidjani, ya. Wadje waone uka, waona zinu. Za pvili nimhakikisheni uka, ntsuamba 26 personnes ngwadjo recruter wapvi. Zazamba. D'un coup. Sha uka ngamdjo endjeza. Na mkeswi uka ngamdjo endjeza. Ngamdjo endjeza, selon emaha, wandru wandisa pvanu. Au monsieur le directeur, amwambie clairement, nettement, rendjeza. Pvanu udjua wakena ze diplôme zao, wake pvanu ngwarumishihao. Bon, yo pia en fonction yahe budget, bien sûr, ya daula. Sha wadjao tsena zinu ramnikani zinu. Wala tsamba pvala ntsudjua ka mwishiya. Tsamba, le service se paie. Service se paie. Leo, ka ngaina ze ala zila pia, ngainizo pva. Ngamzimeteo service yaho walimadji, lazima pvahe hena mndru, harumwa no poshoni. Mbapvi, yasaidie. Nyinyi msomo dima, mdjuao ndo ndo ndo, ukaya, ngasi asiche, harumwa ulimengu unu, ulona walimadji, ikao kwalipvila teti, bade kao wahulu ritili ya gashi, hau wahulu kilo ya ntsohole. Sha ngamdjuao ndo ndo ndo, kama la undru ati, arli mndru arumiao, yapvo lazima ire mna impôt yapvo, pvatsuze pvo ya production. Sha undru katsufanyishiha. Donc, kari ridjuo kawo, yo mengoni mwa eza sababisha ntsi yatru tswenda usoni ndizo, na wekao, ya assiette fiscale yo hambwani, hoka pvanu zentsi ngazendao hezo tangao. Sha hunu, alhamdulillah, sha ndja zamba ya shereba, kwena. Si utsanga harumwa maneno. Si ndo hodari utsanga harumwa maneno, hususwan apva, wole bangwe larendeha, hena pvahanu. E maneno, sha katsutsanga, djeli wasa watsangao. Apvo nge service se paie. Apvo izo, ngamdjuao watamnikiwa. E namna ya ufanya, ya ukaya, ngedjo lazimu, mfanye namna, ya ukaya wandjie, neze ndjia, bien sûr, yapvo ndo ufikiri. E namna ya huangalia izo mlo nizo, sha wadjao, ndo ufikiri wanadamu zaidi. Parce que izo nde zilo muhimu. Ka wanadamu kwatsi, kwatsufanya hazi namna ya lazimu, apvo kapvatsi zidjo ukiri. Apvo nge wao wanadamu, ndo lazimu wangaliwa rangu. Wandru wadjo angalia zadunga apvo, sha, si ngaridjo tekeleza le funvu lahatru, na nyi pvanyu mrumie zo mlo nizo, mtekeleze le funvu lahanyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mchungaji hemiliwa. Haraka ngapvandzo mali, ngapvandzo mali, hemitenje waifanya. Mchungaji hemiliwa. Haraka ngapvandzo mali, ngapvandzo mali, hemitenje waifanya. Ika kutsina hindru nalithamani lihuze, basi kusangu tsi basi. Ika kutsina hindru nalithamani lihuze, basi kusangu tsi basi. izo tsi ndjema, dhahiri nini kwa muda. Waredjei yadimiye, wandru zina mazingiya, zimtowa dailani. Waredjei yadimiye, wandru zina mazingiya, zimtowa dailani. Waimi hala watozi. Epvanu zevu zangu, za unu. Mwenyezi Mungu yadjaanliye ze ndrongoo zinu zidumu. Haina mwana mkomori yahundre faida yaheze ndjema zinu. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu, na ushukuriya ye gouvernement ya Komori, ikao ndo warenga initiative watreze ndrongoo zinu ndziani. Minhu handani handani nde mhuu wahe daula, Monsieur Son Excellence le Président Azali Assoumani. Wadja uba mfikiri ukana, eka yende afikiri fikira, kedja fikirilwa ni mndru adjina amwambiya, sha pvo mndru wa mwando yabidi amwambiye, apvo bwana ministre wahe agriculture. Usiku wa leo riwasiliwa naye hunu dahoni, hadja, Mwenyezi Mungu ahundre bahati, hadja rihundru na mwo wa nono. Na pvo leo, utsi usiku wa utsolata, ukayo bahati nkuu. Zo hamba zo zindji, nane matamanio mendji, waka ngodja wona ntsudja na tamani pia. Sha mbese ngodjo nentsize namba, sela ndo hafidisha na babo ministre, mwandzo djao, zene ndrongoo zinu djo djaendelea. Donc, ntsina zindji za hamba, sha ndo tsoka tsifurahi haku, haku, haku. Pvo yakaya, baanda mezi mindji rasoma msomo, sha leo rawaswili sur le terrain, ike leo nde bahati ya onana ronane, ridje ronane sur le terrain, harumwa zihazi za dima. Donc, ze ndrongoo izo zindji pia ramirwa na mawana. Apvo nge kartu hombe ya ndrongoo itso tsi ndo ukana, mdjo mwema wahaho, ho dahoni hunu, na ingo djo redjei ha salama salimi na ho makazini haho, insha Allahu. Ridiri unike risala, uipveshe bwana raisi. Mwambiye ka sisi ye maesha ho wandru walio na ze shida zani zinu, wamilikiyo ndo wa Komori. She maesha ho wa Komori, wamilikiyo ndo wana wanu. Yapvo kamrantsi ze gilets jaunes zinu, mzona oleo, amka uhondo mlona, andziwa LTPA. Eka mrantsi LTPA, bo daula ya Komori, bo mheshimiwa, bwana ministre, eka mrantsi LTPA, bo mrantsi maesha wa Komori. Oke Mkomori, ngutadjiyo mba hindru yale, mba hindru hula kena hudja kake djalima, wanu wadjo ulima nda wanu. Apvo ngeye, narifunge nze matsa, ba Tabwa Hamadi, wakati ye ngome yakahundwa, ba haina djusa lebwe ya hapvo dju, eka halemewa, li hapvo dju, halilemewa, etso liledjeza. Ba hwende wa mmono. Wantsu djina ba, nasara nda nzaru nde ngome, wandru ngwafao, yerifanye, hamba eshawiri yo ndzima. Henyo mwedja so mwedja ne hena bwe. Ba heka, tsidjusa, tsondo angalia pvo ntsi tsihundre mwanama, tsihundru mbaba hangu nge pvala, mi kaledjeza lebwe. Mi usana hata liheya. Ba he namna ndiyo, ne namna ngome yaundwa. Namfikiri, ambe seka ngapvo wandru waelewe ilimu iyo leo. Hau walo pvahanu waladhimu waone Komori leo. Haswa da ke Mkomori aone mba hindru yale. Yapvo wandru waili. Basi na waziri mtukufu, konde ari yasudia pvanu leo. Apvo ngene mwananya mwanashe wahe, yamwilimisha, yamtartibisha. Uko ngampe message spécial yahahe, kaye mndru ndami haku, Abdullahi Msaidie, tuyanza mpreme koti basha kati wa. Marahaba kwezi. Apvo nge wandru waili, wa uritonga maniriliyo. Apvo nge ngamhusuyo, ba mwana yo husuya mbaba. We mbaba hangu, amhusuyo bwana ministre ukana kairi huona ndro hana uka ndro. Iyo ntsi inu, maudu mkena mwo mrio nendro, hasontsi pia rifurahi. Inshallah. Ngasina tabu zilo zindji. Tabu rilo nizo rizihundra harumwa msomo. Poko zidjwandza zibadiliwa. Ngapvo zo radja pvanda djara zamba juzi. Ndese ngodjo tsahe bandi ueleziwazo. Sha ngamina ezo ndjo uhambia. Oka ntsudjua ndini ndjo huona tsena. Apvo ngena ntsu profita pvasa na mbeza hangu. Oka leo ridja pvanu sisi ngarienshio. Mtukufu Mngu ngudjo mrehemu. Yamnike umuri mle, bwana directeur. Harirenge he kiasi yashinda. Tsina tsi kiasi lombi. Mana randzi rilo dohani hunu karidja paro hundra na tabu. ya ukaya ye lycée ya usomesa ze hazi za dima iredjeziwa. Tsaino apvaha ngasina ushahidi uka ngayi fonctionner namna lazimu. Mana pvala hale idokaya, idoka wanani Mwali. Harumwa ye siasa yaka uka iyo ya hele dima ike Mwali, ya hazi za mihono zindrwadji ike Ndzuwani, hunu, wo, nde la ka hadisa université, ko pvala ila doka hunu, nde hadisa université. Ale aonge ndrongoo nkuu kabisa kabisa na uona uka mhafili hahiyo, nyinyi mashababi, hauka izo kweli miongoni mwa o udziro wa dima, ndeka o walimao kwatsuhundra wandru wedja warenga ze place zahao. Waaminio uka iyo hazi ya ushinda itriye, iwanike maesha mema harumwa entsi yahao. Onge hakika ngami mwa furaha kabisa kabisa, uliho ndo shababi wahanyu, nionao uka kamdja zingamanyiha, mlawe mwahanyu, mdje mlale hondze, hata tsanyi ngamningo lala harumwa bureau administratif, sha pvo ngamonao ze mdru kofanya après. Ngamonao ze alama pia. Naam. Aonge lazima riviviwe. Ya pvili, Rais Azali kala wahamba, awe iyo ndapvo nkonkluyo ya. Tsishezo muhamba pia. Sha Rais Azali kala wahamba, ntsuamini uka harumwa discours nne, zendraru eka harumwa elafudhi iyo, wayamba wewe, wewe. Donc, holiho humsita, mumsite pvangu, sisi zo rombao rione ndro. Inshallah. Na pvanu apva ngaronao ndro hapvo rimonaoni, izo mfanyao, assalamu alaikum.